7, ma te voglio di adesiva. Io ho avuto in bocca, ubio. Штруф не им тима е која се амфатан. Топтан, користичка подушка телекома. У мене се бутери, а провозни пишти и стално бип-бип. Еј, глупачо глупа, куп се болји пуњач, ми ту не моремо ништа. Фала и довиђења. Nije vizi dobar ovaj Samsung Flipko ručno ogledalo. Možda jesam ružna, a zato sam glupa.